Ini kelahar ya bro, ini kelahar ya, cuma waktu ngelurusinya nggak ke video, kita langsung nempa aja ya.
Ya itu tadi cara saya nempa pisau dapur ya, dari klaher. Ini nggak saya gerinda-gerinda loh, cuma sininya aja agak saya tipisin dikit, agak saya gerinda dikit tuh. Setelah itu saya sepuh. Saya cuma memperlihatkan cara saya nempa, bukan saya bikin dari awal sampai jadi, enggak. Ini ya, yang nemu-nemu klaher kecil gitu, mau dibikin pisau kayak gini juga atau pisau yang lain sesuai kreasinya sendiri lah.